Nakilambi'mo batu eranmi, kikala'pamo inde ongan banuammi, tama inde tongkonan, digente' lan doronga. To kikua natang senga'namora te kipa'lando lalanni, tang laennara te kikaratui, sangadinna rampokan situru' inde anak mangka kitampa gayang. Bingsu pura dikondo sarapang, susitu mangka naanta' tuang pandita lan kapassambayangan to kumua, la rampo ma'rangkanan kapa', tu'tun la umpakuleakki pessullean allo inde simbolong manik, tu'tun lako inde lokkon loe rara. Kuami pole kukurre semangat lako kita keluarga lo' mai. Iatu rangkanan kapa' rampo mipakendek kitarima. Dadi tu belanna susimi mipokada kumua la memmuanemo kada, la tilolokmo te pa'ulelean. Dadi iate Liskan sola Rut, to sibalimo.